Ini adalah mikrofon pelunas utang. Ini sound level meter. Yo. Ya kan? Pertama, nyalakan alat dengan tombol on. Ya kan? Nyala. Kan? Terus kita lakukan kalibrasi terlebih dahulu. Ini kalibratornya. Ya, itu ada kalibrator. Kita nyalain dulu kalibratornya. Tinggal tekan on. Ini orang cuma satu tombol. Ya, tadi dia bunyi ngung. Nah, suaranya kayak gitu. Nah, terus kita pasang kalibrator pada alat. Ininya dibuka dulu. Ya, dibuka dulu. Terus kita pasang. Pasang. Set, masang terus Terus kita tekan kal. Ini kan di layar ada tulisan kal, kita tekan. ya, Terus kita pencet enter. calibrate enter. Nah, dia lagi kalibrasi. Standarnya itu 114 desibel. Jadi kalibrasi dulu sampai 114. Oh. Udah. Ya kan? Kemudian selesai kalibrasi, dilepas kalibratornya. Lepas. Terus dimatiin kalibratornya. Terus udah. Kan? Pasang lagi. Kita pasang lagi. Oh, ini dimatiin dulu. Dimatiin dulu. Kenapa dimatiin? Ini perintahnya di sini dimatiin. Jadi kalibrasinya itu harusnya di lab. Nah, jadi kalibrasi di lab, terus baru dibawa keluar buat pengukuran. Berarti setelah kalibrasi baru dibawa ya? Iya. Terus baru kita nyalain. Kita bawa ke area yang mau dipantau. Terus kita nyalain. Nah, ceritanya udah sampai. Udah. Terus buat ngukur kita tekan tombol ini, run. Dan Sampai muncul ini di atas segitiga. ya, Untuk melihat display pengukuran kita pilih view. Dengan tekan tombol enter. Jadi buat lakukan pengukuran selama 5 menit, catat setiap 5 detik kan? yang dicatat itu yang Sebelah kanan. Karena dia lebih peka kayaknya. mungkin. Iya, yang sebelah kanan. Terus untuk mematikan alat, pencet ini lagi. Stop. Pause. Nggak mau? Udah. Udah sampai kotak, no hitam kotak. Enggak, sampai ada garis iya, 2. Garis 2. Setelah terus tekan dan tahan tombol ini stop. Sampai hitung mundur selesai. Anjir. Oh, udah. Sampai muncul kotak. tanda kotak di atas. Lalu tekan tombol on off 2 kali. 1, yang kedua ditahan. Buat matiin ya? Iya. Dah. Udah beres. Itu doang? Iya.